Саха кихите эдериттен эменигер тие, ытыс ихигер тутуллар жоғыз бейте комхунна кухоннық, ахуакай джирейер жоғын тойуктақ, ураты сылас тыннақ саха комхун араз джерекен дуранын умсугуя истер. Саха сирин виртуоз комусчута Айсын Аммосов комхун жүрвитен ойнен бардағына, айгыр силек айылхатиллен, тулан көтер сүйрер саңатынан туалан, кейн нелемен куяр кистеленге арылыбык катылы болар. Чекти торхоннор эккин саскын арыян, дуухан уян кылын тарыян, уйылхаган хугуннарын, ураты турупка кирен ылагын. Кене жүрүскен торгон күйгүнүн омук өйдүбүлүн эңерен, келер сүйөк ычакка сахалы эйгени тенете, өскеті сылжар бир бастын артиспыт. Мин бэйэм юрболуғы маагэн хэлэгэттэн сылжабын, мин терапевттэрим күн күбэй иэм ата Аммосова Матерёна Константиновна, агам Аммосов Алексей Иванович. Атын бүй мин тапталлах терапевттэрим колбохоннор үсогону күн сирин көрдөрэн, улаканан жидэхпын, онна кырабалталлахпын, онны мин бэйэм соғоток ол болабын. Атын терапевттэрим бараккаттар хомойогу хэм билеген, Бо орто туру баран дойттон туура буттара, эдер бай састаргар. Антон ондук жылга болланыны кайдык апсок. Антон мен бейем нюрба туура бутан хакен туттам. Опсанын нюрба күйөк нюрба боллады. Лох хачугай күп күй айылгалак чакчы. Нюрба ди тактар немен сыраз кадан кен туттар. Андык корсум санам дек килен келер. Бу дойду күй хеден же күстәгә биттем мен Аллага аны билбитим рапта. Маңан қарын ағылық талы барар Маңыла қалас бүт малықай Маңыла сей бүт малықай Маңыла қалас бүт малықай Маңыла сей бүт малықай Сайыны көрсіе Рабыттан олох фольклоры кетер улапыт ого болабын. Комускада болун, олонкода болун, ахуакайда болун, чапыргакта болун, тоюкта болун фольклор жанрдарын барытын олус күйске үйөрүп битим. Билигин ол мыйканха олохпор суолталак, оны олохпор нахалбага сүбелир, көмөлөхөр буллагады. Бес аспыттан, кырыбыттан бу Миген сардыңа детсаат камалгайга баспытаталары миген таба көрөннөр фольклор эгетигер уян кирен барбыттара. Мин хамай билеген таптыгырактар миген кырэрдакбеттен талааннактен таба көрбөт учуталым Львоварза Олегоровна билеген кини жукускай коракка мия фольклор эгетигер үлели хамсы сылжарта мин наха үйөрөбүн уна кен туттабын. Мин Нюргун Батыр Олонкотун Олонколомун аан бастыкытын мин Котугус улус конкурска Вехебилюга бараммын, лауреат дүгатылан турадақпын, бес аспар. Скула бар бүгін кенттен миген Новгородова Таисия Мартыновна фольклор салатыгар ухуян сағалабыта, басты кластан. Тыгынча 999 сыллаққа сардаңа жатсаққа үйлелі келер бер Мария Максимовна, Розалия Егоровна, Айсен Амосовы подготовка группатыгар нахачу едік жарықтабыттар әті. Мен үйлелі келер бер Айсен Амосов подготовка группата болбыт, улаппыт оға әті. Бұ кәлеммен фольклору жібітчі тұппытым. Онуға Айсен Амосов охуакайы, қомуху, тойугу наха сеңэрэрэ тэ. Охуакайга бэйтэттэн бэйтэ олог тыл тахара-тахара охуакайдыан багарара наха көстэрэ тэ. Тыхынча 999 сыл кэннэттэн
Айсен уже первый класска кирен, бу огону музыкальной школага үйрәтен сагалабытым. Бу үйрәтер бер Айсен амуасап нахашойды комуска үйрәммите, охуакайга үйрәммите, онна бәйтеттен тахаранеме үшөйбе айтык олон колуурете. Бу олон колууругар хорук болур оруолун наха артыстан туран толорар эте. Бу артистырын көрөннөр Джон Херге наха хэнгэр бите туайлак артыст оғытой деннер наха юрэхчилер Айсену көрө-көрөлөр. Айсенім ситихи бөгөтін ситихилен бите полярна звездаға тиен лауреат болбута кенен нос сорук болур оруолун наха жөйдік толорон ситихилен бите чобуо Олок чопчу тутаннар Айсена Мосап хырайын караган көрөннөр наха интерехинай, наха артыс оғылаға біккен боғығын олоқ жүйедік жарықта дебіттірі. Айсенім болағына 9 класс кәнеттен мұзқаннай училищаға кир біті. Бу кирэригер Варвара Валерьевна ити оғын бігі декі келері болар ден, ол декі направляйдар ден, этен үппіттақ. Онтон отойрдук ситихи бөгөтүн ситихен, аяккан ансамблыгар ситихилэхтик кыттыхан билигин сольна бэйте үшөй байтык үлэли сылдар. Айсеным, огом, үшөй байтык иннигитин даганы үлэлияга, ситихилэне, жоллог, дуробай болуын, онотоде малгайын үрдүктүк аттата турдун демин, багаханабын этебин. Икитинче төс сыллактан да бүбейден бастыкыбытын полярный звезда корака кытта келе биттен болла. Ой наха долгуй буту молок наха полярный звезда дин конкурс оттон республикага эре бу бакыттон аны дөкенлик билдип конкурс деп атакны сыспатым боло. Телевизор көрөм бит биги наха олок ымсырыр деп наха опсайнан полярный звездага барарого же звезда дин болдур деп биги хакыр тактыпна. Оны болғанатын беге үрдігі оғылар маал кәйттен наға әлбе оғыларын күттен сетейленен келердіп, мен наға үйерердім, оны наға ұмсырердім, оны мен әме қаянда барым, демін бәбір сыл тұрырмыдым, онына олонқоны үнергім бағдар, олонқо сетті сұрыдың бартын өреппетім, полярны зевізді ақынды кәләребін күп бүтігі оғы түрдіс қаласқа өрінің әйдзімін. Олық сайын тұрынан, қомынан тұрамыд, таң аспиғатиктемін келдебет. Оны болана қорыққа Құтығыс ұлыс қастағанды мандық плашақаннан болар еті. Оны фольклор жанрдарын күреғе Құтығыс ұлыс кенеді тоқы бол бұта, артиретігер бол бұта. Оны жа кейірбетім тобуыз толыры оғы. Кей қаданды кейін баппат, кейірбет кейін кейірбет атақы баттағанды. Мен ең бүйгі түрі өбіт әдейе Лилия Константиновна, оның өсі бүйгі түрі өбіт әдейе Евдокия Константиновна миген оны ием бәйті болға дей. Бөбей дәнер олық көмірлен бары кемері асастыр, кемері таң көштүймін тегер, кемері ұзын ұспын барын түлдер, кемері таң аспын қантынары болан ағала қантынары бачынға отын. Олақан ғана ағалақыр болан басты көбін, оның болға дей. Әдейдер бір мен аға мақтана бұн, әдейдерім бара қатар бүгінгі дерім еға білген күйі сама болы ғыджаларыптан. Мен отырдым кәлді долгүйі, тіретей құрытту. Антон, Хан билген сандырган наха чүгөй олох. Кадер билген да долгуй олору бүнсе, долгуй долгуй бүккендер бахан атак бүна. Антон ары олон колон де бардым. Анна олору мүн тулбунымдан кәстим. Долгуй емін болаға. Тулбунымдан кәстим. Оны әдейім бөлі мәндік кумақылақ жүрінді болған байдық әтер тулбун. Оны мен а, ден кәстим анна олору мүн зал бату тоғыт күрен тоғы барды. Антон Татьяна Асиевна Келле бәйт, ба, мен Татьяна Васильевна лоқтанғары көрдік көрібін, білің яңыл тәңір көрдік көрібін. Келем барын тұрды наға чөйді күхіп ұлайды еллі, оны мен өсі күттінімді долгүйдім бұғыла. Оны бұл ана Татьяна Васильевна мейқын наға чөйді бұғырды көрдік тұрдық. Оны наға дүйім білің яңыл дейді. Ол эпитылары мейқа білген, бұл артыс болар бар, бұл білігі үлеберді наға әлбәғі кәпсен тұрдық. Оны дейім Лилия Константиновна бұл қойыққа дейді. Татьяна Афанасьевна эпитылларын өйдүй хырыктен, бұл студияны хырттақтын әлбәқті қатылан тұрырдақ. Татьяна Афанасьевна маны теті. Айсын, ән иннікілі әкескілі олгүн, кукуолас маныта, бәйін чағылқайын, қараған кылыбычиян лоқ күлім үрдүй хиджар, иннікілі олгүн. Ден эпитін кәнеттен наға үйірдім, долгүйдім, оны мегін Татьяна Афанасьевна бәйті қайғаты, ден мен олық хәтіс қалан көтен қалды,
Котугус улус күрекке отуп пес арас улус оғылары бұл сақабестеретін бары кәлін күтталар. Бары білгі наға чүйілдік пай котугус улуска көрсереті бейт, сылын ақсын наға чүйге кемдерете. Бәйбі бітегер қандаған бе конкуренцияден соғаты. Бәд бүджігіден бе қолық соғаты. Бігі күрутін білгі әдерді бі. Бекас білді улус оғыларын, қайдақ таланын ақтарын, қайдақ таңна саптығы жаларын, қайдақ келер көді чығалқай. Аталанақтарын көремет бейгет үйренер болып жатыр. Бары бәйбәбіт үйренер болып жатыр. Қолы бір мен бәм 60 болып бүгінгі білген, қолары бұл интернет сетімнің үй болында бартығы бейі бестелері бұл. Қолар мен білген арас ұлыстар гостролы да бардақ бұна. Бәлер неке тұп бұтта ден әр бұныктен наға чөй қолы бір. Енік бардаққына кеге ұлыс айы аймақтарын көрсер көрді. Қолы бір қырағы жаңын наға чөйді белгі көріктен, белгі алтыған аспыта қолырын күтті. Әмеске көрсер наға чөй қолы бір. Білген бары көрдік мінен ол бар культура егетігер кемері туғары начальник, наға чөй, кемері туғары директор, кемері ұчуыртал. Оны көрді көрімін наға үйері, мен өкен тұтта мен қолы бір артыс ететін талбыппын. Оны меға білген ол оғыларым әтелдер. Айсын ән олық артыс боларын білдер әтелдеттен. Олық нар мәні керен тақсан ғыты қоту болар әтінден әтелдер. Оны бағар ұндық болу ұнтын білдеттін ұнтын ұндық артыс болар бағам. Ағару латын ұттын білген әйін етерді бұ кәлемін қостылығыр тағам дейден, наға чөйдің үт чайды кәсістер біт наға чөгай. Құтығы сұлыс күтті бұт оғылар ұлаққан, білін бір ұлаттық бұт жоқ олып ұрады. Бір мұстамыр беге сақабыт сірер культурыны өсі күске айынлары бұт. Добрый путь, дорогие друзья! Я желаю вам творческих успехов, понимания, поддержки друг другу. Пусть сияет полярная звезда для всей планеты. Қытырсылар бар, құқытығы сұлысқа құтартияпын әсеміне бейқанар мәнің тұғы әтерді. Лексия ағырды қолы бұра. Қаз бірді бұ атақпыт таңағығыр, дейді төбебіт баттақпыт бір маңалатығырыл дейі. Барытта артыс кеге, ғын атақсыр кеге барыта, кеге қаз бірді мәнің олар көрәтчуге қолы бұр, онына отан үшігенді көсте ұқтайық болығады. Оны өлі мен бұл сылдарым тұқары әдәбін мен қолы бұра
эдер билигин кыттар кыттачыларга да эдер оголорго эдер кескиллях чатырганар сөбелибин кам багарар кыттар кыттар кас биди ситиитен үрекке көтөк канада кас биди ситии эйеке кынат Котугус улус оголорганам, конкурс бастыгы лауреаттара, билигин биллер көстер артисттар, мастер-класстары ыытар сидере югэсте. Айсын Амосов сыллата айы, республика таланнак оголорунын нигер ыллан тоян, комыскы оньон, котугус улухун кытта, тегин бұспатка кыттар. Ону таанын, фольклор номинациятын бир бастын кытта ачтыгар, бейетин анал бирейхин туттарар. Ситен котон, эркихитон, атгар киремин, билигин ялагата, жегерген нахпин, нахачудит линли хамсы хилдерун. Чебирехибин ларга элбер уленада. Элберте бейрин күлдүрүкүн нада. Нахал бир улеттен таксыр олук. Нахал бир улеттен таксыр. Мен айсаны мосо болун олур бир. Мен хоток ботагатым. Хомуска мигин үрөп бүтүчү талбар берин Кавасилин Лыткина, Барбара Александровна Степанова эти мигин мускалдай училишага хомуска үгүбүткү учуталларым. Ана аяркан группага мен үлелебетим 5 сылыбыга Альбина ханым диктирөө бага мен аа мактанадым. Килер бар болонлор мен бу комус эгетигер жугастык онда күстэктик хыстыбыт. Бу кас бирди бу мека бу таксар бар көмөлөс бүт жамаролук наа мактанабын. Макталым муңура сук. Анил дикка. Анил курдук жон барыттын кеге мактаны кайра тутта. Мин билигин дайдер бин барта нигер буллай мека. Өсө даны мактанам турда кайды. Кас бидди кие кылык макталлак болуп такки. Ачыгына эйге өбүгөлөрүн өсө күз сакты көмөлөлөр дияны. Say
бы мин дойдем жена нюрбаларым, нюрбакан бутым сю. Наха мияха кюскеме болалар, концерттар бар да болон, колобура, конкурстарга да болон, бартыгар олушугеди кюскеме болалар. Бу нюрбам жанугар сергетигер базарган наха мақтанабын, кайда курдимиген өйен оларын, билигин даан кюскеме болахаджаларыттан. Сәрсәрдән изар ол көмітті егіта, Үруе қалтой ұғынан кәрселер, Сасқын ұрал кере күндерге, Үре той ұғар күстақ бола бір. Ұла, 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 кереге иен, Ұла, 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 жида. Қотығы сұлы сұты бейгіне әлбәқ өретті қайды, қайда кейін сына тұттан қаптан ұлырын, қайда құрдық бәйін әрелік боларғын, қайда Котугусулус билигин мияка хем бир өрүчугас. Нахачу экендер. Котугусулус кемдер нахачу идерлок санырга. Комус мияка элбек саны сүйлөйнөр берер, элбек бисиги берер. Комус төтөмө алган боллагы. Комунан алар дагым деген. Комунан он ырына. Сахалы тетимне уйдаран алыптах аяр эйге абуланыр ылларан Айсын Аммузов комус жүрүлген тойугунан сүгүрүячилерин үөрде көтүтө турар. We'll be right back.